Nos kolega Patrick Pascal ta vigilá e situashon dilanti di ofisina di gobernador kaminda ku Prome Minister Mike Eman a primintí di no move tanten ku no firma e presupuesto 2014. Pero esaki no ta un promesa sin mas. Huntu ku esei e prome mandatario a primintí tambe di no kome komo protesta kontra echonan ku e ta konsiderá ilegítimo kontra nos konstitushon. Den fin di siman, ora su welga di hamber a kuminsá, el a haña bishita di un kantidat di hende. Awe no ta diferente. Entre otro, un bon amiga di nos isla, bisiña, a bishit'é. Na gabinete di gobernador di Aruba ta e di tres dia caba, djabièrnè mainta cuminsa, djasabra, djadumingo y awe ta djaluna mainta ta habri. Cu e situacion ta sigui mescos. Prome Ministro Mike Eman ta sigui den un welga di hamber y awe mainta tene un conferencia di prensa pa asina duna su indicacion na Aruba pero tambe na Corsou y na Hulanda riba kico ta e situacion y kico lo por pasa, kico ta e scenarionan. Locual a sucede mainta tambe nos a ricibi bishita of el a ricibi bishita mainta tene un pankinan di señor Ansley Meran, e ex presidente di Centrale Bank, un persona ku un funshon haltu den IMF i ta e persona ku gobièrnu di Aruba a apuntá pa bai den un komishon independiente pa analisá e presupuesto di Aruba. El a bin te kinan awe pa saludá Prome Minister Mike Eman. El a preferá pa no duna komentario riba kámara na su salida, ma kombersá ku nesí i e ta bisa mi ku e ta sinti ku Mike Eman tin un spiritu haltu i e ta konvensí ku lo yega na un solushon i e ta dispuesto pa yuda pa un solushon tambe. Tambe un dado momento awe mainta a yega akinan e ex ministro presidente di Antia, prome ku dies dies dies, e ultimo ministro president di Antianan Hulandes, señora Emily de Jong Elhage, ex lider di partido par di Kòrsou, un persona ku stima Aruba mashá pero ku tin un apresio speshal pa Mike Eman, a yega awe mainta kompañá pa varios ministro di gabinete aktual i a bai saluda Mike Eman, pero prome ku esei e tabatin e siguiente komentario. Bo, mi ta kere e. Mi ex colega, ainda nos ta yama otro colega, e locual mi ta sinti su desapunto den Reino ta un hende cu un hende cu a lucha pa e paisnan den Reino keda hunto. El a haci tur loke ta ta por. Anto mi ta bisa awor ki mi ta comprende su desapunto, pero sano huicio mester prevalece, pasobra e pueblonan aki ke keda den Reino. Nan deseo ta, anto mi ta kere pa tur problema tin solushon, anto nos mester wak salud di nos Prome Minister. P'esei mi ta aki pa mi sostené, pa mi bras'é, pasobra mi ta emoshoná kaba, pasobra mi ta kere si un hende ka lucha pa Reino, ma ma ervare for di el e bira Prome Minister, mi tabata ta, tabata Mike Eman. Ki opinion señora ta duna di e akshonnan ku a wòrdu tumá dor di gobièrnu di Hulanda? Mi ta kere bo no sa detayes, bo ta tende, bo ta weta korantnan, Manera mi a bisto hende web bo ta lesa den radio bo ta tende, pero laga nos ban trankil, mi ta kere nos tin poko hoben minister kolega ku boso tin akinan, boso ta orguyoso di dje, i mi ta kere Hulanda tambe. Si tin un pais ku semper ora kosnan ta den pèrtá ta bin ku un solushon ku bo por biba kuné ta Hulanda. Anto mi ta kere awor aki pa Aruba, pa e pueblo di Aruba nos mester di un solushon i un trankilidat. Anto esei mi ta spera. Tur hende ta den orashon pa nos pa Minister President su salú i tambe pa por sigui goberná Aruba i nos keda huntu den Reino. Kon di serka e sfera polítiko? Ami mi ta kere nos tin ku laga e solushon den man di e ekspertonan i den man di e paisnan. Ami no t'ei pa solushoná, ami t'ei pa duna apoyo pa e Minister President ku semper a stima ku ke keda den Reino i tambe pa nos tur huntu pa e pueblo pasobra e ta skohí Minister President Di Aruba, anto p'e por sigui goberná huntu ku su team ministers. Señor de Jong Elhage, bon bini na Aruba. Dus un impreshon, kiko eksaktamente señor ta wak Hulanda ta tumando komo posishon, mirando señor su eksperensia komo eks premier di Antillas i señor a eksperensiá tipo di situashonnan aki den pasado? Na mi pone asina aki, nos tur ta hende. Mi eksperensia di dies piko aña òf ocho, nuebe aña pasá, dies piko aña pasá, bo ta tin otro gobernantenan. Kada gobernante ta mira sierto situashon otro. Dus mi no por duna, mi no ke duna i mi no mi no por duna mi eksperensia loke nos a eksperensiá ta sinku isla den Antias ku a bai referèndum, anto ku a sinta na mesa ku e partido di e tempu ei ta CDA, anto pa nos por a solushoné, anto nos a yega na consensus. Anto awor aki bo tin completamente un otro gobierno, bo tin un gobierno cu despues di cu nos a haya nos saneamento di debe, cu nos ta tin e suerte ey, mi por bisa despues di dos luna economia di mundo a cay den otro y di Hulanda tambe. Keme bo no por duna bo. Bo opinion, mi no ke duna opinion tampoko, pero loke mi ke, anto mi ta sigur, mi ta konbensí, pasobra mi a papia mientrastanto fi ayer anochi ku mi ta tin kontakto ku koleganan, eks koleganan di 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 ministerraad akinan, mi ta sigur ku ta bin un solushon. Ban p'e, anto no ta bai tin ni pèrdedó, ta bai tin ganadó, en e ganadó ta pueblo di Aruba. Hulanda semper tabata un pais ku na final tin un solushon. I e ta spera i e ta konvensí ku na final di tur e trayekto aki, anke ta bin ku sakrifisio, anke ta bin ku problema, anke ke lo bin ku diferente reto, e ta konvensí ku na final lo yega na un solushon satisfaktorio i pa mi coach su mesun palabranan, Lo no tin un perdedor, lo tin un ganador y e ganador lo ta e pueblo di Aruba. For di Fort Zoutman den un boletin special, ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15.